kardam kadoi handa an penti ilitum kadoi eta chini lo khai nok bi puti komalo lake APHLC spokesperson Angtong Ingti khatar fansi ilitum Karbi Anglong rat long ke kecit tang ke khai nok bi silang di pancet tang lo an penti alang litum non headjong kisulibom an penti non sulibom along do or die lapenti long walk to justice pula so athipi en pon pen alang litum do de sang se pen akeng pen lok alang litum Karbi Anglong arat adang do an stamelang litum humriji pula so kemang pon along lang li athipi ken pon du kebe kechi aso waterless amendment in thanai anpente trading license lapente longle pota lahi in thanai polang li labang so athipi ken pon penalang li dodi sangsi lapuson selang li akeng pen dam bom lo klem pon bom lo anpen rat phan isi pachini pon bom lo anpen dili tum Karbi Anglong rat tum stame labang so puthak rong chini nei ili tum ta chini lo je thek long lo non hedjong ili tum non isuli bom tami business bipar beha hin stami ili Karbi phan te bang ke bi kichi asosi na ong munak lo anpen te ili tum labang suang tong ti kathar phanang litum yongsi chera munji nei hang phatenang litum la long wak to justice baking pen kidam lok labang so along sta minang litum chera bo me dun me an pe denang litum ison thulang chera munji chera bun thuyi neng hang pute an pen tenang litum lang joy ane om la sono pansta meng litum chera dun me an pen te la media korte ingitum don pansta me lang li phana bang so do or die long walk to justice bola so thipi en man lang litum chisong bom la bang so long nang litum stame la Facebook an pente YouTube Twitter la sonong stame lang liphan la bang so pa viral pg an pa famous pi phana lang liphanang litum do an tum stame bor pi dum tha an pente athe pi athe mai tum ke litum Karbi Anglong Karbi akhei tum ke non mat ke pudam pute business no bepar beha sakuri klema amule chelang stami bang kona su kibige chi su sidong munak lo an benalang la son ke matha ke klem kedam khai phan ke matha i longri long pat phan ke matha ke mission arleng alang le angtong ti kathar khai anok bi alang li fast me litum la bang so along litum tame Karbi khai tame ching khono nai chito do nai chira po nai personally pini la bang so a video nang litum phanang nai pike ni lihin financing ton ikaklo nang litum se Karbi akhei rat phanang se kiting hon kejin su chema tha do te nang litum chira dan igbek tha kardon